Dalam payah petungong teret, pilih yang kot sabo tangkik, balik ayat baiklah gesat supaya kot pantun syair, misi urang pajuh bulukat, pandai mangat menyesabi, asaritro dalam baba Masya Allah, puja Rabbi, menan kenyum wahid tengku, amma ba'du jinawarawi. Tajul mulu laju bungkarat lampaya laju pergi dalam lena petupan tanah lihat kanan kiri hana pio mengsi kejam bungong kasam nejak sabe gunung manyang ne elegan dan teringat barang kuali ne bukit ne tren palo cut bantablo buten duri hancur kaki duro pajo luka tubuh kenang awe pat yang malam sinan pio maka bunga lam pergi badan lipe sang penyekuat sayang pocut buhan sobri habis nebluh lam urung trolam linggong alu pasi nejak laju bumang tanjung mohon tolong niba Rabbi sayang kalen teka sayang bantah sedang yang johari menjanjan rebah meselintang kenang kariung darah ilik nebedah lam mameng bungang sempeng lam pergi 7 bulan dalam rimba bantah muda nejak sabi si anak bu tan rasa baknyu merasa nyawang kacri karunya po ilahul haq Truhle ubah sabon anggri lemata manjro musiga kenan nejak bantah sidro atru kenan bantah sedang nepandang saboh meligo po bantah cut hiran tahe ucap syukur puja Rabbi nyan raksasa yang po rumoh tebiat bagah ji pergi ji tebiat le kenan bagah ji mengeramah po johari rasa kike nyoh deka truh bak masa ku khanduri padum na trep tan ku rasa nyoh baruna Tuhan neberi kenal laju kaji putau bak samlakawa bintang pari jitan yang le bak samlakawa pegah jinawa ho pergi bantah seot nekun menawa ke puakamo gata sudi menyagata mengpoh kamo perap kena bek trip lawi badan lun nyawa tak sengsara hana guna lun udip li oka mati tinggai nama digataka senang hati menanekun pirak lipat dengan surat mati jari rasa sang yang lemah surat perap legat jitan yang le kajitan yang pantai rijang jawab yohnyan pojo hari tajul mulu pegah yohnyan kiriman ba janu hati jila kele tu masih gra bantah muda laju negeri jiplah surat yohnyan lanja jing yang haba puak gerawi oleh HP baca surat jaro jimat bintang pari wahai anak bungong kasab lun kasilap pojo hari dan lun turi putih langsat anak dela cidiang padi tajul mulu nan tersebut judo pocut janu hati hok mengjak bungong rambut pegah bacut lun dengar kri tinggai ayah dengan bunda pojak mita bungong padi tinggai judo lam istana yang geroh rupa janu hati nanggro yang terhentak ke mengperang pegah rijang haiboh hati temasuut bantah sedang kentalu perang wahai doli menyaga perang luntan gundah mengna ayah lun bek mati yang jet kena lun melangkah ubah ayah jakjuk diri menanekun bantah muda raksasa penuh tat hati hantam lun dilai yang ka urang teka mangat hati wahai anak bulan pernah jauh rumah cediang pade bantah muda laju bedah rumah laju pergi tetap sinan bantah muda bak raksasa malam hari
Angka bunga di raksasa dalam rimba ji pergi. Wata supon ji lopura baru jiwa ji berhenti. Baksi ura banta muda pegah haba dengan abi. Raya hajat lun ayahanda tepung nemita sabo guni. Lain ni baknyan dumsi barang lemo bawang minyak sapi. Kun raksasa hai bulan terang dengan rijang ulun beri. Hingga bunga ura fajar raksasa ka ji pergi. Atrowate asa ura kaji puwa sigala be. Tajul muluk necok kedra dum sinaro cukup hasil. Cit utuh tat bak semegat po bungong cerat gegat ruti. Nesia lima tagun rendang nebuh bawang sipluh hati. Lain ni baknya nesia nepanggang nerendangan minyak sapi. Cukup hasil silengkapan po bangsawan juk kedoli. Peduk laju hadapan raksasanya tekap bibi. Wahai anak bungong gedor makanannya lazat hansakri. Puwa gepenan makanannya kenbak kamu bintang pari. Temajawam bantah sedang siete rendang dengan ruti. Nyan makanan bangsa insan pakri macam wahai doli. Temaji cole ji makan lazat hanban hai bohade. Wahai anak bintang kala hantam yang misi ini. Jipa jole ngan serupa tan jikira barang kulit. Perut pikatro lazat teka ubak bantah lem jisudi. Wahai anak bungong tanjung pegah baklun bintang pari. Tatri nanggro arung gunung intan bungong kota cari. Pegah anak pirak lipat punah hajat bungong giri. Baklun fikir napu hajat sayang lun tat ke bawah hati. Pegah baklun jalan tepat lun mehat genan to abi. Kata anak gelisah tat lun kalan berat bakla kuri. Kata anak lun gasih tat sang malaikat Sulaiman Nabi. Walau betat laun melintang bungong sepeng lun yang cari. Raksasa ka menanjikeun seut mameng bantah ahli.